það er líka til mannætubrandari sem er einhvern veginn svona. Mannæta flýgur á fyrsta farimi. Flugfreyja kemur með matseðil, skrautlegan með nokkrum valkostum. Mannætan er afar kurteis eins og mannætur erum íst við fyrstu kynni. Mannætan rennir augunum yfir seðilinn og segir svo við flugfreyjuna. Ég sé ekkert bitastætt á mannseðlinum. Vildu þér vera svo vingjarnlegar að færa mér farþegalistan? Ég ætla ekki að fara líka auðmönnum Íslands sem komið hafa okkur á kaldan klaka á samt stjórnvöldum við mannætur. Ekki í bókstaflegri merkingu. En eftir að hafa fengið nánast allt upp í hendurnar, banka og ríkisfyrirtæki, virðast þeir samt hafa sagt við stjórnvöld og eftirlitsstofnanir, það er ekkert fleira bitastætt á matseðlinum, vildu þið vera svo vingjarnlega rétt okkur þjóðskrána? Og stjórnvöld ábyrgjast heilt spilavíti. Rúllettu og niðurstaðan er ónýtt mannorð heillar þjóðar.